Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Añí Muhammad Sharif, BBC Burmese hóbor. Novembor 2020 Bormar razar búthor babote USDP te NLD r dormiyanor mazé barabari óiyaiyér ar ór. NLD hóde íba Aung San Suu Kyi r party, USDP hóde íba military side or torfóttun boinné dé party. NLD beci sá búthor mazé zitileyó USDP r torfóttun yíanoré kobul nohór ar gosí nolor. USDP aró aziya speech diyé dé, hotá hoiyé dé, búthoré abbar wafes gorí goríbolla yó hoiyé. Kénkaré party hóde híbaye dase bút ibáre dase hódbonti gorí gosí nolor, ibá sóiyi bút noó buli hoi tará criticize ókkol barabari goré ar dase kenkua goré dé yíano zanai diyé. Military dase endilla ziín niki finsel laiyé dé military, furan military ókkol ar hókumotor dhaye furan ókkol tará USDP ókkol miliyóna e bút ibá no dé híyanor babote Novemboror 8 tarikor dinor modé fáisala goijjé dé bút ibáre dase hódbonti gorí luwa no zaibó buli hoi aziya elan diyé, elan goijjé. USDP e beca beci híyanot perecani NLD búthor modé zitté dé híyan. Zibá 2020 Novemboror modé bút óiye, bút ibár babote endilla commissionor kessú dhailot dé military loi bong goríyona kanun motafek gorí búthoré abbar fáisala gorí goríbolla aros goijjé. Novembor 8 tarikor dinor modé zibá bút goijjé, Yoon Suk Yeol dase hókumot banaibólla ar riyattu dase gona hísabe 322 dase zaga fat dóri gilé. Ar party híba zita. Ehón 322 tore 6 gorí zitté dé híyan dase partyr torfóttun hoiyé. NLD beci sá zitileyó kénkariye USDP e kobul nohór. Kénkaré party 2020 election razar búthor modé Shan, Kachin, Kayah hóde pine hínor modé naing óleyó Naypyidaw modé Zeya Teri, Yangon Daing or modé asé hás gorí tará bút ókkol asé zitté. 2015 or modé yó, 2015 or modé ziti no failleyó ehón thaimor modé kessú taráttu zainto mone hoilé bút or modé hondilla gorí zitté, hondilla gorí faiyé híyanor uore leila gorónot ekkána gorí muckilat asé buli hoi hoiyé. Novemboror 11 tarikor dinor modé Yangon cóoror modé kénkaré party thana sók jiyungor torfóttun hóbor modé yían hoódde hondilla military dé Rukokre commission loi miliyóna e bút ibáre wafes gorá zok buli hoi aros gorér. Ar bút ibá dase kanuni hísabe no, ar bút ibáre dase añára biccác lóuwa gorá no zar buli hoi kessú maincé commissioner officer muúntu hórtal goijjé dé yó asé. Ehónor thaimor modé NLD r hókumote 2015 torof beca beci bút loi zitileyó NLD hókumot thaimor modé tákileyó USDP kobul nohór dé híyanot mabala hóraf óit fare buli hoi hoór, abbar tará nize baze hoódde ki búthoré wafes gorá foribó. E bút ibár babote endilla ziín niki leader torfóttun, dhaye torfóttun kanuni hísabe tarálla moddima kúlibálla ar búthoré dase abbar wafes goríbolla hoódde híyanoré báfibolla nolaibó, báfa noforibó buli hoi aziya Naypyidaw modé, rajdánir modé fáisala goijjé dé hóboror modé. Mogor USDP e inkar gorát asé, kénkaré party ibá kanuni bút no, bút ibá dase añára biccác nogorí, ar bút ibáre añára nomani nogosí, bút ibá abbar wazok, ítara keéngorí zitté, en hoi dase hoódde asé. Ze zagar modé tará ziti no fare, e zagar modé tará keéngorí zitté. Lekin aró dase endilla ókkol hotá hoiyé, NLD re bút dile soildán, thiañ foicá dibo, diyum buli hoi endilla gorí yó USDP e dase hotá yían hoiyé dé asé. Toi tuáñra zodi NLD re bút dódde gilé, tuáñrare dase 1000 uore foijjonto thiañ ókkol diya zaibo, bohút kessú diya zaibo buli hoi, NLD endilla gorí bút loiyé buli hoi, USDP r torfóttun hoódde asé. Ehón Bormar modé ódode keñça bazi boi táikke, keñça hondilla hoilé USDP lóuwa inkar no, kobul nohór, ar híyanoré inkar gorát asé. Ítara bút ziti no fare, keéngorí zitté híyanoré añárattú sáik gorá foribó, abbar noiya gorí wafes bút goró buli hoi hoór. Ehónor thaimor modé búthor babote endilla kessú zaga ókkolor, cóor ókkolor, decóitta ókkolla buliyóna bicí ilmon perecan lage dé héndilla óiye dé híyanor uore. E zaga hínor modé cántir torof gorí, azadir torof gorí, kanuni hísabe búthoré dase joldittú joldi fáisala gorí faribór hálotor uore beggúne dase wáin wáin gorí, gul gorí, mocuwara gorí, kucíc gorí zaibolla hotá yíano bicí cúndoror sáñte hoiyé. NRPC de ar maramariré laráre tíai goríbolla razir bótoi sáin goríle dhaáit loi, abbaró dase mocuwara gorí cúndor gorí ham gorí zai zonor uore zedún niki hátiyar dóri dhaáit ókkol asé ítara bekkín loi mocuwara goríbolla Thailendor pretu dase decóitta ókkolor moncáre arzu tomannaré sóiyi babe furaibólla ar dimokrasi federal pidonsu tesarri híbanoré dase dimokrasi federal dase gorí zaibolla buli yiáno dase asé buli hoi hoiyé. Militari sáidottor hotíyo ehóno thaim ibár modé Novemboror 9 tarikór dinor modé búror dase kamiyabir tore cántir torof gorí goijjé dé híyanor uore maramariré tíai goráiyo na, abbar cántir torof gorí hotá hoibólla, mocuwara goríbolla, joldittú joldi fáisala goríbolla zoruri buli hoi hotá yiáno hoiyé. Ehóno thaim modé ódede militari dase duitiya dui lombor dase fañs zon milai cúndor gorí tarár toroftún mozbut sáte abbar cántir torof gorí boitók gorí hotá tará hoibáro asé dé híyan zana giyé. Ar ziín niki hátiyar dóri dé dhaáit ókkol Thailendor lana kain kuli tará dase NRPC toroftún cúkuriya gán zana. Mogor ekkán hotá bicí ehón lamba hálotot solér, USDP de NLD dormiyanor mazé no boner ar kessú barabari ói aiyér, Bormar dase hálot ekkána gorí hóraf óit fare fán lagedde híyano zana. Mogor decóitta maincé sóiyi NLD re bút diyé, NLD 2015 ttu ekót dui guna bec bari aiccé bútor modé. BBC riport mutafek Bormar modé cántir torof gorí kamiyabir torof fáisala goríbar mili zuliyona ziín niki Thailendor hátiyar dóri dé dhaáit ókkolore cúkuriya zanaiyé NRPC torfót. Ziín niki Bormar bútore Thailendor lana kain hátiyar dóri dé dhaáit ókkol loi miliyona mocuwara goríbolla dimokrasi federal hókumot boni aibólla kucíc gorí zaibolla hoiyé. Yar baade zibá niki NLD r hókumotor ciyarmen Daw Aung San Suu Kyi, ciyarmen hísabe loiyóna, amotto decór hál háliyator uore, zator uore, wafes torki goríbolla, cántir torof aníbolla, NRPC torfóttun aziya Novemboror 11 tarikór dinor modé ekkán elannama gorí hotáre elan goijjé dé híyan zana giyé. Ar Bormar bútore ehónor thaimor modé dimokrasi federal hókumotoré bonibólla parti bonzun beggúne dase ei bút ibár modé kamiyabir torof fáisala gorí dé yián bicí zoruri hísabe goríyona. Ar beggúne mili zuli cúndor gorí decóre torki gorí zaibolla buli hotá yián uore yó hoiyé.